Sudah. Jeglo. Iya, kali ini masih bersama Nia Putri Betawi buat grup Pulang Putri sana. Buat Bunda Yana ada Bunda? Iya, kali ini masih buat Bunda punya lagu nggak Bunda? Bunda, Bun, punya lagu nggak? Iya, kali ini masih buat Pak Remili, Bapak Tata. Iya. Iya, Bapak Tata yang punya pekayon. Buat Bapak Arab yang punya depan sana. Bunda Yana punya lagu enggak? Apa aja ya? Apa Bu? Panas membara nanti sama Mama Dewi ya. Iya, kali ini masih buat Bapak Lurah Winata yang punya depan sana. Buat bunda-bunda ya. Ya, masih spesial buat depan sana ya. Spesial buat Lurah Winata, Pak Lurah Winata. Buat Bos Doa, Bapak Kasih. Ayah Arab yang punya depan sana. Apa? Teh Sumi, ayo. Janji malam, Salah udah muslim. Malam, nggak ada siang. Iya, Kak, naik, Kak. Buruan, Kak. Nggak pesen malam, Kak. Iya. Ayo Bunda, suruh naik Bunda. Salahmu sendiri. Bunda Sarni, yuk mendarat. Ayo durasi. Bunda Eyang ditunggu nih, Bunda Eyang. Kodok. Siapa panggil Bunda Sarni. Ayo buat Bunda Sarni, Bunda RT Nursid, Bunda apa lagi? Ayo pada naik sini. Dika naik Meng. Sini pada naik. Makan gak makan kita kumpul di atas Nia Putih Betawi. Ini nemenin ibu tuan rumah nih. Buat Bunda ini temenin dia lagi main jenggot. Jenggot. Bunda Sari. Bunda Haji. Ada Bunda Haji. Bunda Oyang mana Bunda Oyang? Ayo naik. Bunda RW Bondan mana Bunda RW Bondan? Ayo naik sini. Bareng-bareng Rika. Yodal jasa nih anak nih ya. Naik Rika. Nih Rika sini naik Neng. Nah lo, salah siapa nih? Jangan salahmu sendiri ya, jangan nangis salah ya. Siapa? Kan lagunya ini. Kamu jangan bikin masalah. Oh, masalah. Iya, itu salah sendiri udah. Bunda Yana. Hey! Temenan janji kawinan, nyatane sampean cuma bohongan. Bunda Marsina. Bang Boai. Lagi rabi durung teka, jare arep milih kula, tapi barang wis tekan, malah sedih tinggal lunga. Lagi-lagi rabi durung tekan, jare arep milih kula, tapi barang wis tekan, malah sedih tinggal lunga. Kakang balik maning karo rabi. Buat Bang Pam. Mana dia nih, tunggu. Ngomong sampeyan boga balaman, duwe demanan duda araba. Goyang Bunda Yana. Asik. Lagi rabi durung tekan, jare arep milih kula, tapi barang wis tekan, malah sedih tinggal lunga. Bunda Nursi masih ditunggu. Lagi-lagi rabi durung tekan, jare arep milih tapi barang wis tekan, malah sedih tinggal lunga. Kakang balik maning karo rabi. Aduh Rawinata. Cukup sepisan go pengalaman, sing duwe demenan, aduh da araba. Bunda Marsina. Aye aye aye. Bunda Nursi naik, Bunda Nursi. Ayo sini, gabung. Haji Omre. Kabur lagi. Kakang jare arep milih kula, tapi bareng wis tekan malah sun ditinggal lunga. Lagi-lagi rabi durung tekan jare arep milih kula, tapi bareng wis tekan malah sun. Percuma. Sia-sia mengharap cintamu, Bang. Bunda kemana? Turun. Coba, Pak Ri, pegangin nih. Iya, buat Saibul Hajat. Saibul Hajat. Buat Saibul Hajat. Terima kasih Bunda Nursi. Terima kasih Bun Baik. Kaki dulu, kaki dulu, kaki dulu. Turunnya kaki dulu. Makan sono. Terima kasih. Ntar makan, ntar dulu. Baru Jenny. Aduh, Bunda lihat tuh. Waduh, Bunda Iin apa setas abis duitnya disawerin dah. Berkah dia mah berkah. Ayo buat Pak Win sama bininya yang di depan tadi udah ngomel-ngomel. Lagunya Panas Membara. Panas Membara. Buat para Jenny, para Win, Ibu RW, Marta kemana Marta? Selama ini sakit ku pendam, panas membara di sekujur badan. Tak terobati luka yang dalam, sampai mati pun takkan ku lupakan. Oh, oh, Pamanor Uin. Neng Rika, mana Neng Rika? Ibunya mana suruh naik? Bu, sini Bu. Makan jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena Bos Uin. Wajahku layu, tak secantik dulu, kau isap darahku dengan perilakumu. Ibu RW, Baru Jenny. Tak sanggup hidup bersamamu. Air mataku selalu tertumpah, kurang kasih sayang dari Pak Mandor Uin, Pak Mandor Uin, Pak RW Uin, Masih RW Uin, Ibu RW, Bandang Rika, Rika, Bunda Yani. Udah ya, udah dibawa. Rika, mana Rika? Bunda Yani, Bunda Yana. Badanku karena sikapmu. Wajahku layu, tak secantik dulu, Darahku dengan perilakumu. Baru Jenny. Aku tak sanggup hidup bersamamu. Hidup denganmu tak pernah senang. Setiap malam engkau ringan tangan, aku tak tahan. Nih saweran tuh ya, Mama kasih no, biduan belum nyanyi dua lagi. Mama ngabulin RW Uin, bininya ngomel-ngomel di bawah ya. Iya, yang punya panas membara. Semoga terhibur selalu ya. Makasih juga ya. Tentunya masih dibingki selalu buat para tamu undangan yang masih setia buat Bapak Ibu. Ucapannya salam santai selalu. Tentunya sambil menunggu jalannya cerita Lenong semalam suntuk ya. Tentunya buat para simpatisan, buat para relasi, buat para penggemar Lenong Nia Putri Betawi yang punya depan di sana, buat serombongan yang punya kalong budek, yang punya GHC, yang punya grup arisan Nia Putri Betawi, yang punya grup arisan bersatu, yang punya Bling Bling Damai, buat semua-semua tentunya. Yuk kali ini tentunya kita jemput kembali dua rekan artis bersama Miss Alna Sapitri berpasangan dengan Miss Zara Weni. Jadi saksi diri tamara. Iya. Oke, masih kembali, masih bareng Lenong Nia Putri Betawi juga ya. Spesial masih buat yang punya depan sana. Ini yang punya depan ada yang punya lagu enggak? Ini abang, bunda, ada yang punya lagu lagi enggak? Yang punya apa? Janji Malam. Mana? Lagunya apa sayang? Hah? Pertengkaran. Nah iya, penonton minta pertengkaran dari tadi. Lagunya yang enak-enak gitu, jangan pertengkaran. Kalau bisa mah cuma lagu aja ya. Jangan sampai kejadian pertengkaran. Ini mah penonton mau naik kayaknya. Ya, naik nggak? Apa mau ditaikin? Ya, pertengkaran ya bang. Gua cakar lu. Aduh, pengantin lagunya. Baru pakai baju pengantin udah pertengkaran. Ayo, yang punya. Itu kan cuma kisah. Kesumi ayo. Janji kan? Kisah masih buat yang punya lagu. Jangan dusta. Mengapa pertengkaran antara kita selalu terjadi? Buat kedua mempelai. Spesial masih buat bunda. Spesial buat pengantin di sana ya. Bang Usu. Buat kedua mempelai semoga terhibur selalu ya. Jadi pemicu. Bos ya. Bos RW Jenny. Sampai saat ini saya gak mengerti apakah salahku. Coba katakan. Jangan nangis ya. Boy pengantin, Pak RW Jenny. Hey. Dalam hati ini tak pernah ada hasrat di hati Pengantin subsidinya tambahin lagi katanya. untuk selingkuh. Kalaupun berpisah, Bos Tile. aku Ayo. tak kuasa keutuhan cinta. Oh, Bunda Nursin, itu yang ku damba. Bunda Nursin. Rais, ayo. Sesuatu buat Jangan saya. sombong. Ayo Sumi, Bos Is, Buat Bapak Tata. Bos Tile. Thank you so much buat semuanya. Buat kedua mempelai semoga terhibur selalu. Buat Pak RW Jenny sekeluarga. Subsidinya kurang. Tambahin lagi. Saya belajar. Asik-asik. Sampai saat ini saya gak mengerti apakah salahku. Coba jelaskan. Pak RW Jenny. Ayo. Buat saya belajar. Buat saya belajar. Dalam hati ini tak pernah ada hasrat di hatiku untuk selingkuh. Kalaupun berpisah, aku tak kuasa keutuhan cinta. Bunda Nursin, itu yang ku damba di bonus. Spesial masih buat teteku. Apa lagunya? Pengantin. Iya. Ganti lagu. Ganti lagu Rais, apa? Ayo, Apa lagunya? jangan sombong. Mana ini Bos Tile, kasih Tuan subsidinya. rumah mana ini tuan rumah? Pak RW Jenny. Apa Ayo. teteku? Lagunya apa? Apa? Ayo. Mumpung masih ada. Besok nggak ada. Besok nggak ada saya pindah. Bunda Nursin. Iya buat serombongan dari tuan rumah mana ini ayo. Ayo Teis, aku ke situ ya. Aduh nggak sanggup. Nggak BC, apa-apa. BC. Mayos. Enggak, lahan basah. Teh Is, naik dong. Ayo Teh Sumi. Spesial masih juga buat Bunda Bos Nursi Tile. disenggol selalu Bunda. Kasih subsidinya. Buat Teh Is. Ayo sini naik. Ayo. Ayo joget. Spesial masih buat Pak Roji di sekeluarga. Bos Aming. Spesial masih buat kedua Spesial buat mempelai. tuan rumah di sana, Bapak Arjani. Pengantin, ayo sini. Minta lagunya Takdir. Takdir katanya Bang. Teh Sumi kenapa kamu naik? Janjinya palsu, Iya. katanya mau naik malam. Ayo. Iya, spesial masih buat Teh Is, Teh Sumi. Sini jogetnya di sini. Bagaikan petir di siang hari, bagaikan layang putus dari benangnya, bagaikan langit bintang. Sekian lama kita bahagia, suka dan duka kita jalani. Sumi Teh, asik asik. Teh Sumi. Takdir. Kau putuskan tali pernikahan kita, kini diriku menjadi janda. Kini dirimu telah berdua lagi, kini diriku Bos Tile. jadi merana. Tiada kusangka, Bos Tile. tiada kuduga, bagai melanda tali rumah tangga. Cinta yang suci selama ini musnahlah sudah ditelan api. Iya, mungkin cukup sampai di sini saja tembang-tembang irama dangdut. Tentunya kita kembali ke jalannya cerita Lenong semalam suntuk. Tentunya makasih banget yang sudah partisipasi. Tentunya ya buat para pecinta, penggemar, para relasi, para simpatisan, ucapannya makasih banget tentunya ya. Semoga lancar selalu rezekinya. Yuk, tentunya kami yang bertugas mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.